Alè Frantzisca, prontu. Est 'ennitu su tempus de Sant'Andria, so chirchende a chie non mi chircat. Est una die mala, bentu, semper bentu. Apo lassatu su grutu de Santu Matzeu e so intrande in locu de su Listene. Est un'annu de sicagna, non s'idet mancu una nuche, mancu una nughe, mancu a la pacare. M'est 'ennitu in mente su chi contaiat Manneddu Jachinu, chi in Bitzi b'at apitu unu tempus mannu de sicagna. Sas untanas inube an menzus collitu s'abba sono contadas. Sa zente e sos animales sono in atesa, arreande su mamentu pro viere e prenare abba. Sas venas sono 'eninde a mancare e sas untanas est unu locu de brias e de ingannos. Sa zente non bi l'achet prus agguantare pro cussu chi pretenden de colare dae innantis, a totu sos àteros lis paret un'afrontu. Sos contos sos cantos de frascu, tinas, grupos e àteros trastes marcan sos atzufos de sa zente. Totu si sono rennitos contu chi non si potet sichire in custa manera. S'est achende sa 'idda in abolotiu. Tocat pònnere unu firmu a pustis chi capitet carchi disamistade. Sos matzores de sa 'idda ant detzisu de achere unu tempus pro sa zente e unu tempus pro sos animales e acatare una manera pro torrare abba a sas terras e a sas venas. Su bentu est fruschiande e molinande su pùere e su sole est semper prus uddinde. Sa natura donzi die est mutande, non paret veru, ma semus in su tempus de atunzu, b'at tunnos chi an perditu totu sas ozas, apompiandelu menzus ti parent mannicatos dae sa nuca. Sa zente at incomintzatu a mover sos santos, precande de proere e pro aere cunfortu e isperantzia chin pechieras e pratessones. Sa paca abba servit a ifunder sos pedes de sos santos, Signore. Comente donzi animale chi viende ifundendesi sas venas de su sambene lis movet sos renes. Manneddu at sichitu a nàrrere de una prechiera intesa dae su babbu e forsis non giusta. A tie Babbu Mannu m'inchino, o amabile Segnore, perdonami de su tue sa lissèntzia, tue chi cumandas su sole, su bentu e s'abba, sa die, sa note, sos istentales chin sa lughe. Inoche so solitàriu pecande, non b'at 'iddas, 'addes e montagnas, Abba unu putiu a sa terra e a s'animale sa zente, abba unu putiu melodiosa armonia, chin modestia e rispettu dimandare apo unu cuntentu. Abba a sos frores, abba a sas venas, abba a totu, e non solu pro ifunder sos pedes. Preservami sa gratzia, s'amore afetuosu in ocros tuos est naturale. Sa tua justitza, amabile clementzia, solu pacu tempus m'est cuncessu, solu un'istante pretziosu e caru, a salutare su locu che bolu de putzone. Mira sa mea tremula 'oche, mira su disizu chi mi prenat su coro, de fide e amore accesu, non so in su justu e ne in su tortu, totu diamus trionfare misericordu Segnore, cantu prestu abba tue nos des. Nudda, nudda. Su tempus est marcande sas oras e sas oras sono marcande in ammentu a sa zente sa sicagna. Non s'ischit dae chie omine o emina est 'ennitu sa pessada e at natu, tocat de movere a Babbu Mannu ca chin d'una promissa manna, ca manna est sa gratzia chi li semus petinde. Sa zente totu e sos matzores bitzichesos sono in dae innantis e totu impare sono andande a domo su probanu. Isse, su probanu, est firmu in s'intrata de sa domo probania, comente si los aeret arreande. A sa zente su probanu lis at tortatu sas palas e intratu si nd'est intro 'e sa domo, lassande sa janna aberta in campu. A meta de sos bitzichesos, cussa domo lis pariat unu locu de tristura. Meta zente at intesu unu corfu a sa janna de s'anima e totu si sono paratos arreande in dae innantis a sa domo probania. Po un'iscuta de tempus est initu s'arrejonu, sono initos sos murrunzos, cando a los ischitare intenden sa 'oche de su probanu cramande sos matzores. Avassate e intrate, intrate. Isse est seitu chin sos bratzos supra sa mesa. Sa mesa òcupat bona parte de s'istàntzia. B'at una cratea solu e b'est sèitu su probà. Subra sa mesa in fundu a manca una canneledda de isteàrica, intro de una canna, non si cumprendet comente istat ritza. A cantu paret at incomintzatu s'arrejonu su probanu, sezis torratos a su connotu. Perdonate si mi permito, ma dae cando chi pro achere cosas de dimandare cossizos e gratzias si preguntan sos tzeracos prima de sos meres. Sa 'oche est ennita, ennita fintzas a mie, e pro no la achere longa, a movere a abbassare dae tronu a Babbu Mannu e pro s'anneu chi li potimus dare bi cheret vintichimbe soddos. Embo, embo, annat bene, est istata chin 'oche firma sa torrata. Unu tziu betzu e in bacheddu s'at fatu locu e ninna dae innantis de su retore. Unu tziu chi de sicagna nd'at connotu meta e chi at cumpresu chi su 'inari no est totu. Nois cherimus sa missa cantata e a pustis bi siet sa pretessone. A totu siat cuncessu de ponner manu a picare su santu. Sas panneras de totu sas tripides de sas crejas de Vitzi sian presente. Seti vias su tzirculu de sa creja de Babbu Mannu bisonzat de achere. A pustis nois bos pagamus. No! Eh no, tziu Juanneddu là, at tronatu su probanu artzianne s'eritzu chin su bratzu isterritu e sa manu isparta. Chin d'una 'oche chi pariat essinne da unu moju, sos vintichimbe soddos cheren ifustos pro su fundu proe, ca s'abba servit a totu e si 'enit sa gràtzia ifunnet a totu. Totu est prontu. Sos portales de sa creja de Babbu Mannu sun abertas in campu, sa creja est prena a isticu e est prenu fintzas in palas d'altare. Sas creaturas si sun achende locu pro intendere menzus, chie no est chin sos pedes in terra est a coddu de su babbu e de sa mama. B'at galu in inne zente, omines, eminas, zovanos e pitzinneddos. Sa 'idda 'it annos chi no 'idiat goi meta zente chi su probanu incumintziatu at sa missa e a pregare. Pro un'iscuta de tempus su probanu at picatu alenu e at pessatu, Ah, canta zente at bautu sa missa pro s'abba! Forsis lis apo petitu pacu, isperemas de imparare pro un'atera 'ia. At rejone su ditzu anticu chi su vetzu morit imparadu. Sa missa est ennita e su probanu s'est cambiande sos paramentos pro sa pratessone. Nissunu si movet, totu sa zente est in atesu pro ghetare sa manu a picare su santu. A totu est pretziosu che diferentzia su sou arrutu rispetosu a su santu, siet issu poveru o riccu, emina o omine. Babbu Mannu seitu est in su tronu e paret chi siet pessande e marcande s'afitu de sa zente e si sono prontos a l'ascurtare. Non paret beru. Prus l'apompiat e prus dat a totu su sinnu chi est cuntentu. Chin sos ocros est mirande a totu. Sos ocros paren prus mannos e sos cavanos an picatu vivos colores. Paret chi nde li essat sa paraula. Unu corfeddu 'e àghera est intratu dae su portale e dae sa creja, comente si Babbu Mannu lis aeret torratu unu disizu anticu e de una carigna. Sa zente paret anneulata, chin sos ocros sono nande su cumandu de su coro. Un'iscacagliu de risu de una creatura torrat sa zente dae s'incantu. Totu sos non presentes an abitzatu unu palpitu in sa carre, comente si los aeret tocatos a s'assertaren chi est veru, sanu e pretziosu su mamentu chi sono colande. Su coro est limpiu, chi prus limpiu non si potet, non b'at sinnu de nughes. B'est su betzu chin su bacheddu, tziu Juanneddu là, chi est cumandande sa zente chin sas panneras a essire a foras, chi si ponzan in dae innantis prontos pro sa pratessone. Totu sun in atesu chi su probanu incomintzet sa prechera de Babbu Nostru comente ringratziamentu e sinnu a picare su santu. Isterritu sa zente an sos bratzos pro tocare a movere sa trona chi su carru 'e Deus at marcatu e incomintzat a collire sas nughes. Pronta est sa zente chin su santu a pala in mesu a sa creja, arreanne chi su restu de sa zente essat a foras. Su carru 'e Deus como est dae esser craru, paret cramanne sas nughes pro cumandu de Babbu Mannu. Issas, sas nughes, chin passentzia, sun 'eninne dae donzi parte e locu de su mundu. Totu est agheretzu. Babbu Mannu e sa Trona in mesus 'e sa creja, sos jacaneddus in tzirculu a su probanu, sos matzores marcande sa cuntentesa e cumandande sos omines chi sono picande su santu e su restu de sa zente a essire a foras. Non b'at cristianu chi 'ocat dae s'intragna sa 'oche chi l'at datu sa natura. Chie non precat o cantet siat issu minoreddu o mannu, cumandata est s'abba, est fundende a totu, a pacheddu a pacheddu comente una muddina guasi timende de 'acher dannu. Cando intenden unu firmu cramatu dae su probanu, cumandande a totu sa zente de no essire a foras. Non b'at bisonzu de nos ifùnnere a picare unu malannu, chene contare su dannu chi potimus àere a sa linna de su santu e a pustis sa gràtzia nos est cuncessa. Siat ringratziatu su Segnore, sos santos Babbu Mannu e sos ànzelos de su chelu. Po un'iscuta 'e tempus totu sono mutos, solu sa campanedda in foras est sonande. A sa zente sas paràulas de su probanu parian una beffa e unu traimentu. Sos òmines, comente cumandatos, an postu sa manu intro sa butzaca chirchende su cantu de 'erru. Firmos! Firmàtebos! Firmàtebos! at torratu su betzu Juanneddu Laccu cun totu s'àghera chi juchiat in corpu, minetzande a totu chin su bachiddu ritzu. E tue, at natu a su probanu cando intiene su foisu 'e s'onore, Est duru a crèdere custu mamentu pro nos esser fidatu de tene. In custu cumannu as pèrditu donzi virtute, chi ti ammentas e intendes solu su chi ti paret. Semus in sa domo 'e Deus e semus inoche pro precare e àere gràtzia a mantènnere una promissa. Sa curpa no est de unu pòpulu pro donzi artu confortu e isperàntzia e grassas de chelu. Totu an a fàchere sete bias su tzìrculu de sa creja e tue, at torratu a nàrrere su probanu, o àteros chi si permitin de torrare dae secus an a contare sos nodos de custu bacheddu de fartzu. Como s'abba est infundende a totu, sa natura, animales e zente. Sete bias sa zente at atu su tunnu de sa creja de Babbu Mannu e fintzas de Santa Maria. Meta zente an sichitu a inghiriare chene santu ma precande e contande sas nàcaras de su rosariu. Fintzas a cando sas fortzas bi lu permitin. E forsis carchi pessone meta bia in prus. S'abba dae chelu est prenande sas venas, sos rivos e sos trainos, e traineddos chi non b'ana mai curritu, e su chelu donzi tantu a sa zente lis ammentaiat sa presentzia achende intendere su carru 'e Dios, marcande sas rotas de su 'erru e giunghende sas nubes. E zelande su contu Manneddu Jachiddu at sichitu a narrere, un'abba chi at acontentatu e at postu totu a postu. E forsis, a pustis de sa de meta tempus de sicagna, it sentitu fintzas isse, siat ringratziatu Babbu Mannu. Non fatto un gabino, eh? Eh.